Merhaba Tajdîn amca. Çerê amca? Sağ ol. Çerê, kî yo? Ez rind im. Em Kîrveye bin ha. Kîrveye bin? Wî dayê. Ez pir nizanim, ez derva ew. Na, na, Kîrveye bin. Bavê min pêşa Gedê. Gedê. Direkt Gedê. Pêşa Gedê. He. Tajdîn amca, berê Kîrvatî çer bû, Kîrvatî? Wele Kîrvatîya berê rind bû. Yanî çer çêdû, çer, Do çû de, ya bê, em çû mal kî, hepsiya min te re bata, bo de lak hate pêşa te. Danî da pêşa wî sunet dikirin, dugûn dikirin, mîna dugûnê dikirin, nika dikirin. Awe dugûn dikirin, a Kîrvatî hîna dewam dike. Kîrvatîya me mala Gedê we çend sal e, bapîrê wî ne, bapîrê bavê wî. He. Bapîrê bavê wî de yapî. Yanî tiştekî, gelenekî muhîm e yanî ber Alevîyan da. Ne, qasî Sunnî waxa pir guh nadin yanî. Na, na, Sunnî lê çerem lê sordun tere. Qizilbaşan, Qizilbaşan nagrin. Îca Kîrva xwe nagrin. Kî, Qizilbaşan da Kîrva hevdun nagrin. Na. Na. Yanî çima dun xangu bir, bira. Yanî. Yanî dayê Kîrvatî bir ew ke yanî rusumatik ya, ya riya Alî Muhammed da şey oldu, yanî onun için nagrin. Ve hevdun ana kere. Yanî hevdun ana iyidir. Îca mesela, te û bapîra Kadir, Kîrva hevin. Zarî wen kanin hevdun birin yoksa hetan tornî we tê? Wele handa hindik çêne sê çar bama sürmüş dikin. Hindik çêne qet, hindik çêne qet fon nakin. Ama sê çar bav sürmüş ke loma Alevî zêde nawan. He? Ne, ale kes na, her kes Kîrva û, Kîrva û Musayîb û. Wele, wele. Hindik çêne wer bîdim. Kîrva te mala Gedey. He, Musayîbê te jî hene. Wele Musayîb tî jî were. Musayîbê te kî ne? Musayîbê min Baxcê bû, nika çûne bi Îzmirê. Mala, mala. Mala xwe bar kirine. Yanî Musayîbtî çer şî de, Tajdîn amca? Musayîbtî terin cem Seyîd, yan Şêx kî de tînin. Ew ka do yan bi hev re ji hev hez dikin. Ben bi hev re tu deste bira. Deste bira. Yanî ew kî, tu yekî hez kî, gêra duyê bağê xwe quvetlendirmiş kî. Yanî anlamma Musayîbî ew e. İşte ew e, işte ew re dun însan. Yanî bim rindî ew re du ya. Bim bira. Ew jî Musayîb jî hevdun nagrin. Ew nagrin. Allah Allah. Îca o Xwedê dewe Sunnî. Wele em ne Sunnîyan de, ne Musayîban de yedim ne Kîrvan. Qe bê bi xwe re derd piyan nakin. Çend akrabatî sürmüş dike Tajdîn amca? Mesela birayî te. Çend mal sürmüş dike? Zarî birayî te. Yoksa yanî pisman. Yanî hindik heye aşîret olarak. Aşîret olarak nakeve. Aşîret olarak nakeve. Allah Allah. Ew dewiş de kerik dede ene de heft bav, neye bav kerik çi de tenî Musayîbtî ev du girê de. Ma da gencê me pir ewk nakin, yanî pir girê nakin. Na, na, da gönel, gönel. Qayt kir tisî dimîna. Me qayt kir vana rehetî da, me qayt kir. Da kes Musayîbtî girê jî nade. Na, wele da pir na. Tajdîn amca, hindikî me re qala Seyîdbûnê bike, Seyîdbûn. Çikê? Seyîd, Seyîd, qala Seyîdan. Va Seyîdbûn çima ji aîlê tê? Seyîd? Seyîdê Alevîyan. Ha. Va ji çima aîlê tê mîna saltanat. Pekî tu çima qala şêxan bike? Ez pir qas te nizanim. Ama şêx, ez zanim ke ez zanim şêx bi aîlen nayînê, şêx bi îlim de. Gerçi ew jî aîlê têne ama Seyîd daha pir aîlê tê. Aîlê de, ew jî da. Ez li dew du îmaman, eslê wan de Seyîd tên. Yanî gere aslê wan de be. Aslê wan de bî. He. Îca Seyîdbûn çer bû berî? Mesela, dihatin digeriyan, yoksa hûn diçûn danîn? Da, dihatin, salê carê dihatin talibê xwe, mala talibê xwe diçûn. Çer dikirin mesela? Diçû dihatin, du vê re dikir, perê xwe didin, diçû mîna şêxê wê. Sirf tên peran top dikirin yanî. Wele ew e, da çi ye? Tajdîn amca, va gundê we de milet boy çi pev diçe? Boy arazî pev diçin, yoksa hûn genelde boy Alevîtî, Sunnîtî pev diçin, boy çi? Ene tu Sunnîtî qe rokî pev neçûn. Wele. Wele, tövbe. Gundê me wî alî de ew ke geniş e. Gundê wî sî. Gundê me ateîst hene, Alevî hene, Sunnî hene, şêx hene, bozma şêx hene, her tişt hene. Geniş e. Açık meçik ama. Feqîr, feqîr dat gund. Tişt miş top dikir, min top dikir, yanî tişt top dikir. Tere mala bapîrî wî. Tere mala bapîrî wî dibê, yanî tere mala he dibê Xelîl Beg dibê ez hatime xwe ra tişt miş top dikim, ez çer top kim. Tînî pêşkî li ser wî dipêşî dibê ava mela, mela sunîyan e. To hê te pêşa xwe ve pê weke. Te ke va mela xilas kir, can were cem. Jin bîye? Mêr, mêr. Mêr, he. Îca pêşê de ser xwe mêr tere rûn mi top dike tê mala wî, tere pêşa wî vedike, ce şewqe destê dû te her wî mene. Öyle tene mêrikî baqil bîye. Îca dû vana, işte pêşê ez nakim vana, îca şewqe ez. Öyle doğru değil. Terê nê hem girçûn hem Sîvazê. Îca giş ecemî top bûne, zar top bûne, cem hev. De îca kirin serê, do îlam her kes kilam bibî. Allah Allah. Wele. Îca terê nê. Her kes kilamê xwe got, hat sira hat min. Ya min got ez kilama nizanim, bay xwe. Kilama wele tu gel pê. Ew kilama, ew gun got, ey ağalar, hey yolcular, a ben nelerden ayrıldım. Şahit olun tağlar, taşlar, mahi pederden ayrıldım. Dedim, yaktı beni güzelliği, yüzünde gördüm seheri. Kevserden farksız lebleri, içtim de yardan ayrıldım. Dedim, benim yarım sevli boylu melektir, yanakları al çiçektir. Aşkım bana son dilektir, güneşten zardan ayrıldım. Ya, ma got gişta dest xwe li hev xist. Va. Kelamê berê. Va, okey, yanî aşiqan se. Aşiqan. Aşiq Galip gotu, Aşiq Galip. Tamam canım. Aşiq Galip, he? Ha, Aşiq Galip gotu, sana. Şey, ayrılmış bû li vê dera, tere Halebê, Halebê li wê ew dike. Wê serê aşiq lê dipirsin, wê tu çima hatî, ew kilama xwe dibî. Ha, ji wî hatime. Milet berê dihat diçû hevdu nas dikir ya. Gişt hev nas. Nika jî qe yekekî nas nake ya. He, min got ya, min got amca wan dûr in, way ta gund ku erebe tunin, tu tiştunin, min got tu çer nas dikî yanî. Belê, mîvanê we en pir ji ku dihatin mesela? He? Mîvanê we en pir ji ku dihatin? Mîvanê me, vanê ortiya jêrin de dihat. Em bê Endeşan giş dihatin vira, tu şûnî Erzurumî. Erzurumî ez vira tu piyatî dihatin vira. Jîl ve batan batan hatin vira. Nexweş bana bi tawî kaş dikirin danî vira. Vira jî tu şûn, bilî tu şûn Erzurumî. Yanî vira duraxê wan bû. Vira bisîn yanî. O zaman her şev mîvan hew. Her şev. Allah Allah. Ey welle her şev. Yanî yekî bi ro batan biçûn ew nan xwe, xwe ra xwe çû çû. Yekî hatin bi şev mecbûr dima her şev.